Hello guys, welcome back to my channel. Ngasi aina haijagadariba si Mangda nong mamit khakpa ubagini. Mangda nong mamit khakpa uba si matam chana emotion thamoida leiba awaba do express tawdrabadi tungda asoiba lakpa yai haibagi message ni haibadi aikhoigi nungaitaba sing adu matam chana phongdo haudragadi tungda nungaitaba su laknabi yai haineba. Aduga punsidi am loneliness oire mafam amada trap tawraga nanthokpa ngamdaba situation amadagi habidi isado nungaifam khangdaba adumaina phawudubuneba haidi ithanda yam loneliness oiba ithanda dum lainingba adum nungaiba mafamda leiraga su isada nungaifam sungkang khangdabado adugumbaduneba aduga punsida awaba kaya mayongnari tawninglasu kem tawba ngamdaba aduga haidi isada control amta leitabado potsingdugi powerless oiba dagi control tawba amta ngamdabado wakhal yamna waba matamni isha manungdasu wakhal yam khalli nonglei nungsit lakpagum laitafam khangde wakhalse confusion ama haibadi wakhal engnong nungaitaba dagi thabak tawragasu kaim tawningba phawdabado dum haidi pot amagi dum confusion amda dum leibado mathong marang khangdabado aduga punsigi depressed chatpa yam aggressive oire negative impact yam leire nungaifam khangdaba matam ama oire. Thank you guys for watching my video. Please subscribe my channel and do likes and comments.